Christ. It's my prayer, Father, that every time I worship the Lord, the Holy Spirit is with us. Ako may Ginoo nga sa panahon nga magdayeg mi kasama ani, mahimong useless among pagdayeg kung dili gid kakauban namong Ginoo. Ang rason nga nung naami dinhi is to worship the King of Kings and the Lord of Lords, is to glorify your name, to exalt your name. Because sa message, Lord, sa kanta, Lord, nag-remind sa mo, you are great God above everything. Wala may mabuhat kung wala ka, mga pulong mo nagsulti ng daan. And the reason, Father, that we worship you because you created us, Lord. The purpose of creation, Lord, is to worship you as King of Kings and the Lord of Lords. You are a great God, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. The God who deserves sa tanan namong pagday, sa tanan namong pagsimba, sa tanan namong paghimaya. Ginoo susiya ako kasing-kasing karong buntag. Kung may mga butang sa akong kasing-kasing, Lord, na wala kas tune in diya kanimo, Lord, forgive us. Na may mga butang akong gibuhat, Lord, nga dili makapahimaya kanimo, forgive us, Lord. So that our worship will be makaabot sa imong trono sa grasya. Sabta naman namo ni Lord, our worship is not obligation. Worship is not tradition. Worship is a lifestyle of every believer. Mao ni among style, mao ni among lifestyle, Lord. Sa dihang miingon mi, Lord, we follow you. Jesus, we receive you as Lord and Savior. Lord, I will serve you. And Lord, diha nagsugod that worship us is our lifestyle. And the reason, Lord, mangita yun mi sa imo, mangita mi sa isa ka simbahan, nga diin makapadayon mi sa pagdaig o pagsimba diha kanimo, Ginoo. Ipalabi namo ang pagsimba kanimo sa mga butang na ibabaw sa kalibutan. Kay among nasabtan, ang ibabaw sa kalibutan, lumalabay lang ang tanan. Ang among kinabuhi mo ay pinaka-importante diha kanimo, Ginoo. I know, Lord, we are not perfect. We fail. Pero ang imong gugma, Lord, kanunay nangita ka sa mua. Nagplano, naghatag, nangita kang pamaagi nga ang pinaka-the best nimo nga imong mahatag sa mua, Lord. And that's what kind of love nga among nadawat ikan kanimo. I know that you love us, Lord. Nagang panahon, we are not deserved to be loved. But thank you because you are a loving God. A God who really loves us despite of. Thank you, Jesus. Lord, malipay ang ka sa among pagbuhat karon, sa among pag-awit, sa among pagsimba, sa among paghimaya.